إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إقرارا به وتوحيدا وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وسلم تسليما مزيدا أما بعد فقال الله تعالى في القرآن الكريم وهو أصدق القائلين يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال أيضا يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا وقال يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الحديث حدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Ma'asyiral muslimin, sidang jamaah Jumat yang semoga dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam Al-Qur'anul Karim dalam surah Al-Kahfi ayat 110. Qul innama ana basyarum mithlukum yuha ilayya annama ilahukum ilahu wahid. فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. Allah berfirman, Qul innama ana basyarun. Katakanlah wahai Muhammad, sesungguhnya aku hanyalah bashar, adalah manusia, mithlukum, seperti kalian. Yuha ilayya, yang diwahyukan kepadaku, annama ilahukum ilahu wahid, bahwasannya sesembahan kalian adalah sesembahan yang satu. Faman kana yarju liqa'a rabbih, dan barang siapa yang mengharapkan perjumpaan dengan Rabb-nya, falyamal amalan salihah, maka hendaklah dia melakukan amalan saleh, wala yusyrik bi'ibadati rabbih ahada, dan juga tidak melakukan kesyirikan kepada Allah dengan sesuatu apapun juga.
Ma'asyiral muslimin, sidang jamaah Jumat yang semoga dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Ayat yang mulia ini menjelaskan kepada kita bahwasannya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk menyampaikan kepada manusia bahwasanya beliau adalah manusia biasa seperti kita. Namun yang membedakan antara beliau dengan kita jamaah sekalian yang semoga dirahmati Allah Subhanahu wa taala adalah wahyu dan risalah. Dan bahwasannya beliau diutus oleh Allah Subhanahu wa taala untuk mengajak manusia memurnikan ibadah hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan juga Allah perintahkan kepada beliau untuk mengabarkan kepada manusia, siapapun dari kalangan manusia yang mengharapkan perjumpaan dengan Allah, maka dia harus melakukan dua perkara besar. Pertama adalah melakukan amalan-amalan saleh. Dan yang kedua adalah meninggalkan kesyirikan, peribadatan kepada selain Allah Subhanahu wa taala. Perkara ini dijelaskan oleh Syekh Muhammad bin Abdul Aziz Al-Qur'ai rahimahullahu taala di dalam Al-Jadid fi Syarh Kitab Tauhid, ketika beliau menjelaskan kandungan dari ayat ini, yang mana beliau mengatakan ya'murullahu subhanahu wa ta'ala nabiyahu Muhammadan sallallahu alaihi wasallam. Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kepada nabinya Muhammad sallallahu alaihi wasallam bi ayyukhbiran nasa an haqiqatihi, untuk mengabarkan kepada manusia tentang hakikat beliau sallallahu alaihi wasallam, wa huwa annahu basharun mithluhum, yaitu bahasannya beliau adalah manusia sama seperti mereka, khalin minal khasa'isi al-ilahiyyati wal malakiyyati. Beliau sama sekali tidak memiliki kekhususan untuk berhak diibadahi, dan juga tidak memiliki kekuasaan sedikit pun juga, termasuk kepada diri beliau sendiri. Kata beliau, walakin Allah mayyazahu anhum bil wahyi war risalati. Akan tetapi Allah Subhanahu wa taala membedakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan manusia, dengan mereka dari kalangan manusia, adalah bil wahyi war risalati, itu dengan wahyu dan risalah. Ini yang membedakan antara kita dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Adapun persamaannya adalah nahnu, kita, wa Rasul sallallahu alaihi wasallam basyarun, ay minal bashar, dari kalangan manusia. Namun yang membedakan adalah
beliau adalah seorang rasul yang Allah utus kepada umat manusia. Sehingga itu Syekh Muhammad bin Abdul Aziz Al-Qara'i rahimahullah ta'ala melanjutkan, wa innama auha Allahu ilaihi ifradullahi bil ibadah. Bahwasannya Allah Subhanahu wa taala mengutus beliau, mewahyukan kepada beliau adalah pemurnian ibadah hanya kepada Allah Subhanahu wa taala saja. Wa anna man khafa liqa'a rabbih, dan bahwasannya barang siapa yang takut dengan perjumpaan dengan Rabbnya. Maksudnya di sini dia takut ketika dia berjumpa dengan Allah Subhanahu wa taala di yaumil qiyamah nanti dalam kondisi, dalam keadaan Allah murka kepadanya. Sebagaimana orang-orang kafir, mereka berjumpa dengan Allah dalam kondisi mereka terhijabi dengan Allah. Mereka tidak bisa melihat wajah Allah Subhanahu wa taala. Sedangkan orang-orang beriman berjumpa dengan Allah, melihat wajah Allah dalam kondisi mereka penuh dengan kebahagiaan dan mendapatkan kenikmatan yang terbesar dari keimanan mereka dan amalan soleh yang mereka lakukan di dunia. Di dalam Al-Quran Allah berfirman, kalla innahum ar rabbihim yawma idzin lamahjubun. Sekali-kali tidak, sesungguhnya mereka orang-orang kafir itu dari Rabb mereka betul-betul mereka lamahjubun. Mereka terhijabi, terhalangi dari melihat Allah Subhanahu wa taala. Karena Allah murka kepada mereka. Adapun orang-orang beriman, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Innakum satarawna rabbakum kama tarawna hadzal khamar la tudamunna fi ru'yatihi." Sesungguhnya kalian wahai kaum mukminin, para sahabatku, di hari kiamat nanti kalian akan melihat Allah Subhanahu wa taala seperti kalian melihat bulan purnama ini. La tudamunna fi ru'yatihi. Kalian tidak berdesak-desakan di dalam melihat Allah Subhanahu wa taala. Kondisi kaum mukminin di hari kiamat nanti, mereka melihat Allah seperti melihat bulan purnama dengan penuh keleluasaan. Tidak ada yang menghalangi mereka untuk melihat wajah Allah. Maka untuk bertemu dengan Allah, berjumpa dengan Allah dalam kondisi Allah ridho kepada seorang hamba di yaumil qiyamah nanti adalah syaratnya falyamal amalan salihah wa la yusyrik bi ibadati rabbih ahada, yaitu beramal dengan amalan saleh dan tidak melakukan kesyirikan dengan sesuatu apapun juga. Kemudian Syekh Muhammad bin Abdul Aziz Al-Qara'i rahimahullah ta'ala melanjutkan, faman kana anna man khafa liqa'a rabbih wa raja thawabahu, bahwasanya barang siapa yang takut dengan perjumpaan dengan Allah dan mengharapkan pahala Allah, maka beliau mengatakan fa inna alaihi ay yukhlisa al-amala lillah muttabi'an li rasulih sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Barang siapa yang mengharapkan
atau barang siapa yang takut dengan perjumpaan dengan Allah dan mengharapkan pahala dari Allah, maka kewajiban dia adalah memurnikan amal ibadahnya kepada Allah Subhanahu wa taala semata. Dalam keadaan dia dalam ibadahnya tersebut dia mengikuti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka jemaah sekalian semoga dirahmati Allah Subhanahu wa taala, seseorang yang dia betul-betul menginginkan berjumpa dengan Allah di yaumil qiyamah dalam keadaan Allah ridho kepadanya, adalah dia harus memenuhi dua syarat ini. Falyamal amalan salihah. Itu yang pertama, melakukan amalan saleh. Dan amalan saleh, suatu amalan itu dikatakan dia amalan saleh, harus terpenuhi padanya dua syarat. Asyaratul awal, syarat yang pertama adalah al-ikhlasu lillahi subhanahu wa ta'ala. Mengikhlaskan amalan tersebut hanya kepada Allah subhanahu wa ta'ala saja, tidak dipalingkan sedikit pun juga kepada selainnya. Dan yang kedua adalah ittiba'ur Rasul sallallahu alaihi wasallam, yaitu mengikuti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam amalan-amalan tersebut. Kapan salah satu dari dua syarat ini tidak terpenuhi dalam suatu amalan, maka amalan itu tidak dikatakan amalan saleh. Ikhlas tapi tidak sesuai sunnah, tidak sesuai tuntunan Rasulullah, maka bukan amalan saleh. Atau sesuai tuntunan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam, sesuai tuntunan Rasulullah, tapi tidak ikhlas kepada Allah, maka bukan amalan saleh. Maka yang diinginkan dalam ayat ini adalah falyamal amalan salihah, maka hendaklah dia melakukan amalan saleh, adalah amalan yang ikhlas dan ittiba'. Ma'asyiral muslimin, sidang jamaah Jumat yang semoga dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Kemudian yang kedua adalah wala yusyrik biibadati rabbih ahada, yaitu tidak melakukan kesyirikan kepada Allah Subhanahu wa taala dengan sesuatu apapun juga. Artinya tidak memalingkan ibadah ini sedikit pun juga kepada selain Allah Subhanahu wa taala. Termasuk ibadah tersebut tidak bisa diserahkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Oleh karena itu di awal-awal Allah sudah perintahkan kepada Nabi-Nya Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk mengatakan ana basyarum mithlukum. Aku hanyalah manusia seperti kalian. Artinya berarti beliau tidak memiliki kekhususan, tidak berhak untuk diibadahi, tidak berhak untuk diserahkan kepada ibadah dalam bentuk apapun juga dan dalam kondisi apapun juga, kapanpun dan dimanapun juga. Bahkan beliau diutus oleh Allah Subhanahu wa taala hanya untuk menyeru kepada manusia agar supaya mereka memurnikan ibadah hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil Karim. ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات وذكر الحكيم وتقبل الله منا ومنكم تلاوته إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضاه، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له اقرارا به وتوحيدا، واشهد ان محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما مزيدا. اما بعد. Ma'asyiral muslimin, sidang jamaah Jumat yang semoga dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Syekh Muhammad bin Abdul Aziz Al-Qur'ai rahimahullahu ta'ala di dalam Al-Jadid fi Syarhi Kitab Tauhid menyebutkan beberapa faidah dari ayat yang mulia ini.
Kata beliau al-fawaid, faidah-faidah, maksudnya al-fawaidu min hadhil ayah, faidah-faidah dari ayat ini. Itu surah Al-Kahfi ayat 110. Al-ula, yang pertama, itsbatu basyariyati Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa khuluwihi anil khasaisi al-ilahiyyati wal malakiyyati. Yaitu penetapan, dalam ayat ini terdapat penetapan tentang manusianya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bahwasanya Rasulullah itu adalah manusia dan tidak memiliki sedikit pun juga kekhususan untuk diibadahi, dan juga tidak memiliki kekuasaan sedikit pun juga. Kemudian kata beliau al-thaniyah, yang kedua, fil ayati dalilun ala asyhadatain. Dalam ayat ini terdapat dalil tentang dua kalimat syahadat. Kemudian yang ketiga, kata beliau al-thalithah, anna tauhidah, bahwasanya tauhid alladzi ja'a bihi nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam huwa tauhidul uluhiyah. Bahwasanya tauhid yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam datang dengannya, yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diutus dengan tauhid tersebut adalah at-tauhidul uluhiyah, yaitu tauhid uluhiyah, pemurnian ibadah hanya kepada Allah Subhanahu wa taala saja. Wa amma tauhidu ar-rububiyah, adapun tauhid rububiyah, fa innal kuffara lam yunkiruhu. Maka kata beliau, adapun tauhid rububiyah, maka orang-orang kafir tidak mengingkari tauhid rububiyah tersebut. Kemudian yang ketiga, yang keempat, kata beliau, ar-rabi'ah, anna syarta qabulil amal al-ikhlasu lillahi wahda wal mutaba'atu li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Bahwasanya syarat diterimanya suatu amalan adalah ikhlas kepada Allah saja dan mengikuti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian faedah yang kelima, al-khamisah, kata beliau, fil ayati raddun ala man yastashfi' bis salihin. Pada ayat ini terdapat bantahan terhadap orang-orang yang meminta syafaat kepada orang-orang saleh. Kata beliau, li anna al-ayata ammat fi nafiha, karena ayat ini umum dia dalam menafikan peribadatan kepada selain Allah Subhanahu wa taala. Menafikan ibadah kepada selain Allah Subhanahu wa taala. Mungkin ini yang bisa kami sampaikan. Semoga bermanfaat bagi diri kami dan juga jemaah sekalian, dan semoga Allah Subhanahu wa taala senantiasa menuntun kita di atas amalan-amalan yang ikhlas dan ittiba kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan semoga Allah Subhanahu wa taala menjadikan kita tergolong dari orang-orang yang berjumpa dengan Allah Subhanahu wa taala di yaumil qiyamah dalam keadaan Allah ridho kepada kita, sehingga kita bisa melihat wajah Allah Subhanahu wa taala dalam kondisi seperti apa yang disebutkan oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yaitu seperti melihat bulan purnama. Amin ya rabbal alamin. Innallaha malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma shalli 'ala Muhammad wa 'ala ali Muhammad
كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحانك اللهم ربنا وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك والحمد لله رب العالمين أقيموا الصلاة